Tariki emerongo ebere na isato omutinyi ugatano na kabere umwaka w'ikirubere nemerongo ebere na inye mwantumuriria Undizi TV andonsi sototengerete ninde no kwegena ngani gondrete gutwara omugaso omyanigo aragire chinsa isano na ibere cyabono omugaso nyoranga litikulyale na liyaba sabe kegoli gya genzi baba koroberia okorobekana ase chinsemo au egatia mangana zorabe kubwatia ase emogoso ya abono literane nguru kwa Job Maangi na konekinga chipichechi boygo na maliogi abera wekera asenchera yobo ikeranu nere Kelvin Mugambi nkora nande ase kagetarige tambe mbenko bamanyana rali abega gwateka kurwa kete chinsa cha mambi wekera bono mugaso. Mwanchumurulia Undizi TV na wakondo tubuate wetera aso mtandaito Facebook Undizi TV News Digital Sense Media ya YouTube Undizi TV News na wetera aso mtandaito www.undizitv.net mayetingo kuyaga kurua ase county ya Kisii ensemo area ya Nyamataro guna enchira emo yoko enekinga obo chenu mbore aroro nigo abonchurelia na boigo abana boda boda baba gwesokia ase chiro ya Nyamataro na gokora obo chenu na boigo korubora emetaro akaukwana nechinga kiecho nigo abonchurebe nsemeyo baba bago saba serikali county ya Kisii kwene kinga nkuba bekerere chicho chake bose chinyomba chiria chake bara boigo abaikirana aroro aboigo baba ko irera bose bako iranelia mbuya mono ase umusamaria umuyaji Richard Kenyatta oyoba gago chakya omoroberi oyo nagosabanga abaonchulia benseme yo baba kogendelia obonchulia bwabo asenjira eri endonge naboigo babe bago kora obo chenu chingaki chionsi tauni ito ya Nyamataro ya twali robo chafu kesenge nje ya twali robo chafu ndundo kagenda maandamano ago kwanu rero kigendo togokora tutagete twensi pito soe emetaro ne street yeito yonsi pi toje clean ebe shiny abangina bamokorera gae gasi ino ese bipande binu muno mobegete iga tutagete ko chake e trend egotebanga onde buyensi ogocha naendo gocha ko join ya soko taka kobeke gepanda kiaye achenege kabu kiaye okobeke ege gabechi yaye oirana nero at the end of the day. So inari kuri kwese mushimiwa ito Kenyatta de bande arorioka twakoro busafi acha turigere nande chinchira chinde gose onde bwensi oratwaro gwanjoko ya atokonya chi container ase tokobeka obochafu nje na bwate one concern ka kesi we jinare woje yego kuri Nyamataro ga ntoma tinga yewetera ese metare yema etware ko basabaga kya bantu bari bato surround tiga so wanje moyo bo wanje esi weje nyara ko bari limited kyara bone ko affect drone ndagira to ko wara ko rechiro ga ko ranyore abere contaminated osena kya bangina iho akingo saba ebenyewe go sie ko bere limited account nere nyara ko torigereri nyara ko control ya bantu abe kyare si weje ado jandira matuka mange sana egati abasai abasomete kulende batabuati emerimo kurwa ase bunge tutuma saba igotoka ime county ya Nyamira niko babere bagwe soki vene na kobolia abarai kwene kinga nko bakonya bare anemono ase okonyora amabaga yemerimo boigo niko baba gosaba abarai kurwa ase county ya Nyamira kwene kinga ngwekerania bare amagenderero chipararo chiasarekire bichana ndubu atigas na kiare ngunyarekana nongas mutani igegoja corruption there soim efshana onyore chigas higo Nyamira ne bwatoboko skuru ya ito ya Mocheno secondary ne bwatoboko chichonchiyo na primary etokweungo konya gukora magendero gojisiko gari tori konya turochinga tura balance magendero ase constituency yao ona togosaba
utakora nju utare no mocheno secondary uranyarra chonji yororo kuruga igamo cheno ibichane ibigendete kurira muno mwiso ndege tu agende nyagitari ga togota igutota mariogo ogota igunga genda kurerioko kintetere chipanado chibonete gutuka nyagitari aso muntu ndi bwensi kweguna no mwana kera igure bubelibere gwata igunga genda kemesuri tigichibesa kurerioko mariogo Mwanchu murelio ndiziti tukosikabosio asingana erenge tokorobekana kweri tukolia lero nigo omo Inspector General ntinera wense ya ito ya Kenya Josephat Kanja abagagwe soki bene emambia yabona otebanga taliko chuwanchira unde bwensi kobuna lichiko chinga ki chokorobekana yemaiga yabasae kobaba koralia na boyo koselia korobekana weka egeti yechindege ya Jomo Kenyatta International Airport askolende wekera chinga kichoko genda embeonigo abasae bakorobekana chinsemo au anemono ase epara area ya Mombasa Road ensemeria ya Outer Road na boigo ase ensemo area ya Imara Daima ime yomochie o Nairobi. Order Act that requires organizers of protests or public processions to inform the police or the regulating officers in time as laid with the Constitution. On the same plate, the service reiterates that protected areas are out of bounds. To unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act, Cap 204 laws of Kenya, the LPG plants, the bitumen plants, at the petroleum depots situated at the Embakasi Aviation Depot, that is JKIA. Further, all unauthorized persons are hereby warned not to trespass protected areas. Aerodrome or an aerodrome licensed under the regulations made under the Act commits an offense that is punishable by the law. Based on the aforementioned, I wish to underscore in my conclusion that security of our country is our collective responsibility as Kenyans. Towards this end, we are working closely with other security agencies to ensure Togoskabosioni ga serikali ganda takomochigwa anene mononko bwatekananga nabasai gusiria amagima abo nabande ogotigerwa chingoma chinga kichokorobekana chinsemo au ime yense yaito ya Kenya kagokwana ase omoyega bokomwenia omosai oyuboigo olenge omworokia ase skuru Eliabose University ya Jomo Kenyatta University ase amaleta Denzel Omondi nigo omubunge Embakasi East Babu Owino abagawe soki bene nakomochia eserikali kugwatekana noburai nabo igoboteneneli obobe ase abagago saba abasae mbaba bakorosa anemono chinga kibendete kurwanirira obwene bwabona kwene kinga Kenya yabeire gegonchurelia. We cannot come here today to bury a young man like Denzel. It is Denzel who should be burying the parents, not the parents burying Denzel, sleeping there. But the Almighty God will always revenge for us. Next, to the Gen Zs in this country, you are making us proud. We love you. We love what you are doing. We know the difference between Gen Zs and Ruto. The first difference, as the Gen Zs are leaderless, Ruto is rudderless. But now you want to intimidate us with police stations in Kenya. In a prison, there is free accommodation. Why should we fear? In a prison, there is free food. Why should we fear? In a prison, you don't pay rent. Why should we fear? In a prison, if you are sick, you are taken to the hospital for free. Why should you fear? Shame on you, Ruto.
Togoskabosioni go abaraikorwa ase county ya Nandi bakorawa no governor we county eyo sanga abere bose babere bagwe sokya bene na gusaba aba Kenya kobanga nokwa bose bagusaba aba Kenya kwene kinga nkomwa abale umuraibwense Dr. William Ruto chinga kichinyororo nabo yosaba abasabe kegolike lia gya jenzi kotiga okorobekana kwabo buna enjira moyo kwele kinga ense ya Kenya terigo chukwenyora ase ale akongu. Tumekutana hapa siku hii ya leo kama viongozi wa Nandi County wote kutokea governor, viongozi wa National Assembly, County Assembly. Tumekutana kwa ajili ya maombi. Tumekuja hapa ili kuombea nchi yetu kutokana na msukosuko ambaye tunaona inaendelea katika nchi. Sisi kama wasee tunapenda amani, watoto na kina mama tunataka amani. Kenya msama tunatakia kila laheri, tuwe na amani katika Kenya. So we are asking everybody in Kenya that Kenya is a constitutional country with a constitutional democracy. If you want to raise your genuine concerns, those opportunities are available and they have been availed, and the Kenya Kwanza administration through the president has listened and is even created a more bigger forum ambayo inaitwa dialogue. Amesema kujeni tukuwe na watu karibu zaidi ya 150 tuzungumuzie all the challenges that are facing this country, so that if there are things that require changes to the law, that requires changes to the constitution, that requires any change of policy, let us have a sitting and a dialogue and address those issues within the constitution. Mwanchu mwandizi togoskabosio chingaki ebunge erochie bose erachikwiranirira ebikaro byaye ewikeye asigatia mangana baraba kumulekera no gwetigwa kuri bose okumurekera igoro yo muswada bwechibesa boigo ogwetigwa kwa malieta abete gagosomwa no murai bwense Dr. William Ruto au barabe bakoba ase kamati yaba waziri nigo omoteneneli bwabangina ase county ya Kilifi Gertrude Mbeyu abeire gagwe sokya bene na gotebanga mbachie otegerera ebirero byaba Kenya anene mono chinga kichiri barabe bago ikirana ase ebunge na boigo ekero amaliete abawaziri arabe gago ikigwa bosio bwe bunge enene ya Kenya. Kuna Kamkunji, kuna majina ya mawaziri wameletwa ambao jesi wameanza kuleta shida. Kwa hivyo mimi nitakuwa kule Nairobi tukingojea, nitakuwa ndani ya bunge. Wajua wakati mwingine tulifurushwa. Ndio. Sasa tuangoja kesho kama kutakuwaje. Mtaniombea Mungu. Ili kama haifai, si ndio? Kama inafaa. Kwa jenzi kesho wakisema no, mimi nitasema no wakwa. Kwa hivyo tuko pamoja vijana. Togoskabosionigo ekiumbe ekemo asirieta bunge la mwananchi babiri bagwe sokya bene na kumumuchia umuraibwense Dr. William Ruto anene mono ase kamati yaba waziri abagago chora amatuko amaega sababa kumusaba koba maiso na boigo kwene kinga ngochorale aba bunge abo bale aba ikena boigo bali baikiranetie ebirengo biribugwene boigo mbaba bagosaba chinsemo Sagia chire ime yeserekali anene mono kurwa anse wizara area etenete obunchuriria na boigo amangana yobo sombi koba maiso asengencho abantu mbale nebirenga usaba ntumbaro bale nebirenga byokonekinga babeire bakwiba nibo yeserekali. Hii Kenya ni yetu sisi wote na tunaipenda sisi wote kama wa Kenya. There are state corporations zenye zimekuwa targeted. Hao cartels wenye wana target precisely kama kura. Wame target Kera na wame target JKIA. Tuondolee kabisa. We are concerned that if this current state of affairs is not addressed by the president as he continues to name his cabinet, we are going to lose critical state infrastructure. We are going to lose critical state corporations to cartels who have lined up.
Mwanchu murelia Undizi TV roboti uno turachwikira omweli w'omang'anama ya chinsa isano na ibere chabono mugasitara nenkoro kwa Jovma angine bagakwene kinga chibichechi boigo na malio gyabera oikira asenchira yoboikira nu Kelvin Mugambe yone kinga nko yanyorore wetera asenchira yomunwa bwemanyererio Lydia Mose wikira chinga kichinde na baganeirie obulelia obuyaimya Ndizi TV na bwo bwanso bumugusi.